siis ma näen veel oma unenäos sellist asja, et kas unenäo nägemine ja sellest rääkimine rikub või võiks rikkuda reegleid. Salapäraseid reegleid, uusi reegleid, mis need uued reeglid on. Peale selle, et oleks just kui kollektiviseerimine, aga vastupidi. Uued reeglid, uus maailmakord, kõik on uus. Uus on tavaliselt taasavastatud vana. Üha enam räägitakse uutest reeglitest. Rõhk on uutel reeglitel, uus algus, uued reeglid. Nii-öelda uued reeglid on algusest peale asja võti. Ja nad suhtlevad meiega nagu me oleksime idioodid, panete tähele. Kui te jälgite kõiki neid sildikesi igal pool ustel ja akendel ja põrandatel ja riiuli vahetel, siis minu näos tekib tunne, et kellegi klubid logisevad. Normaalse tavainimese mõistusega ei ole siin siltide kleepimise ja hirmutamise maanias enam mingit tegemist. Samas kellegi meelest võib kõik olla täiesti legitiimne. Uue maailmakorra üks tunnus on see, et hakatakse isikute mõistuses kahtlema. Ei kahelda nende mõistuses, kes silte käsevad kleepida, vaid nende omas, kelle meelest on asi natuke liiale läinud. On ju, eks ju? Minu näos juhtus veel selline asi. Näiteks te ostate telgi ja kõnnite sellega kodu poole. Kuid poolel teel peab teid näiteks kinni politseiametnik. Keegi teine ei saa teid ju kinni pidada. On ju. No ja küsib. Noh, te kõnnite telgiga ringi. Kas teil elukoht on? Kas te olete kodutu? Teie vastate, et teil on kodu olemas. Kuid tema võtab teie nime isikukoodi, natuke pusib oma arvutis ja nädala pärast üllatus-üllatus saate kutse näiteks kohaliku sotsiaalametisse. Teile helistab ametnik ja teatab, et nad on saanud teate abi vajava mehe kohta, kui te olete hetkel mees, või naise kohta, kui te olete hetkel naine. Et palun tulge vestlusele. Te lähete vestlusele, küsite kõlava selge häälega, millist abi te ametniku meelest vajate siis. Ja tema ilmselt vastab, et siin ei ole midagi konkreetset. Üks ametnik teeb kodaniku kohta teisele kirjaliku teate, kus ei ole midagi konkreetset. Saate aru? Täiesti normaalne. See teade võib minu unenäo järgi tähendada, et teid peetakse vaimse puudega isikuks. Teile seda kirja loomulikult ei näidata, mis kahtlus teisel ametnikul oli. Teile tutvustatakse selle asemel kodututele mõeldud omavalitsuse toetusi. Teie vastate, et vabandage, see, et ma poest telgi ostsin ja telki ma lähen, see ei tähenda, et ma kuuse all elan. Või et isikul on mingi puue. Ja ka puudega inimesed on inimesed, kellesse ei saa suhtuda eelarvamusega. See läheks paragraafi alla. Selle peale ametnik vähe punastab, ütleb, et ta helistab sellele teisele ametnikule ja teatab, et siin ei ole midagi sellist, mida ta kahtlustas. Ja osab teil minna. Nii et uued reeglid. Nüüd sõltub teist, kas te soovite anda asjale ametliku käigu või mitte. Ehk kas te palkate juristi, et teha kindlaks, kas ametnikel endil on kõik hästi. Eelmisel korral said inimesed uute reeglite kehtestamist tunda nii 70
80 aastat tagasi, nüüd saame ka meie kogeda, kuidas see omal ajal käis. Tõene või väär, eestlased elasid enne 1940. aastat barakkides. Või eestlasi õpetati tänu NSV Liidule lugema ja kirjutama, enne nad seda ei osanud. Kas need väited on tõesed või väärad? See oleneb sellest, kes mida usub. Inimesed ei ole juhmid, vaid usaldavad. Usaldavad, et neile ei valetata, riik ju ei valetaks oma inimestele. Kuigi 40 aastat tagasi algas peaaegu iga Aktuaalse kaamera uudistesaade sõnadega Leonid Iljits Brežnev. Täna on selleks sõnaks Leonid Iljits Korova. Või midagi sellist. Kas võimud võiksid inimest näiteks tema nähtud unenäo pärast täna kiusama hakata? Üldse, mis saab mõtte, arvamus või sõnavabadusest, kui mõtted kellelegi näiteks unenägude seletamise pädevusega arvamuskomissarile, oletame, et selline ametikoht luuakse netipolitsei juurde, kellele on antud meelevald siis selliste asjadele otsustada, mis unenäod on sobivad uute reeglitega, mis mitte. Ja sotsiaalne krediit. Kas mõned unenäod tõstavad sotsiaalset krediiti ja kas mõned langetavad? Te ütlete, et meil ei ole sellist süsteemi. Meil ei ole, aga Hiinas on. Ja Google'i peakorter asub Hiinas. Ja peaaegu kõik kasutavad Google'i teenuseid, mis teie kohta päeval ja öösel andmeid kaevandavad. Mingil hetkel on enamus digitaalses vanglas ja seal hakkama saamine sõltub sellest, milline on teie sotsiaalse krediidi saldo, kui palju on teie kontol plusse ehk kiitust, või miinuseid ehk kaebusi. Näiteks keegi kaebab minu unenäo peale, et sa nägid nüüd küll täiesti valet unenägu. See pole üldse nii. No, võibolla on, võibolla ei ole, aga see oli unenägu. Mis ma teha saan? Minu unenäos tundub mulle endale, et kui küsiksin juristi käest, siis on vastus selge, mida ütleb seadus. Ja kelle argumendid on tugevamad, kui asi peaks kohtusse jõudma. Argumentide tugevus aga sõltub siis millest? Ma loodan, et mitte tuule suunast. Räägime veel Eestis läbi viidud küüditamistest. Kuidas nõukogude võim teadis, keda Eestist küüditada nimeliselt? Nimekirjad koostas Eesti valitsus. See on täiesti tõsi. Pered lõhuti ära, mehed eraldati naistest, isad ja emad eraldati lastest. Inimesed aeti omavahel tülli. See on kõige lollikindlam viis inimeste üle kontroll saavutada. Kas olete mõnda oma tuttavat näinud köhimas? Jah. Nimi ja aadress. Ja öösel loomulikult ette teatamata
sõidavad Ameerika päritolu autod maja ette ja viivad köhimiskahtlusega isiku teadmata suunas. Sõnum on selge. Alluge uutele reeglitele, sest sina võid olla järgmine. Ja hiljem inimesed räägivad isekeskis, minu unenäos siis. Juta ikka asja eest sai. No ükskord ta nuuskas nina ja siis ta tegi veel pahatahtlikult puuksu ja ei pannud küünarnukki ette. Või kas tõesti? No siis ta sai tõesti asja eest ja paras talle. Kuule, hea sõber, ega sa just ei aevastanud. Ei, mul läks tolm linna. Aga kuule, ma peangi juba minema. Hallo, kas koputa.ee? Jah. Teotage meile kahtlusest tegevusest kodanik. Kahtlusal on isik. See ja see aevastas pahatahtlikult. Vabandust, seltsimees, tähendab härra komissar. Kas ma saan asjad nüüd endale? Jaa, see on täiesti reaalne. Me vaatame kõigepealt üle, mis meile endile meeldib, aga mis üle jääb, saate teie omale. Te olete väga lahke. Mulle meeldivad uued reeglid nii väga. Te olete väga tubli kodanik. Te pääsete autahvlile. Oi, aitäh, ma nii püüan. Uued reeglid. Uus maailmakord. See on nii huvitav unenägu, et ma ärkasin üles ja panin selle oma video sisse. Teil, lugupeetud vaatajad või kuulajad, on kindlasti omad unenäod, mis võivad olla hoopis teistsugused. Ärge siis unustage, et küüditamise aastapäeval tuleb käituda vana hea reegli järgi, mis on 25 plus 5. Ja kui midagi kahtlast näete, siis teate ise, mida teie südamehääl või mõistus teil teha käseb. Mis on kahtlane, küsite täiesti ükskõik, mis kõik on kahtlane. See oli minu unenägu, lühidalt öeldes. Ja nüüd poodi unenägude seletajad ostma, ei muud.